Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aga karebata ri essoe, mamuare madisi-disi manemmoki, nawarekki adisi-disingeng pole ri Puang Sewwae. Ri essoe, siruntuki si paimeng ri laleng channelna Rahmaniar Bugis. Na engkana seddi pappaseng maelo ubirittaiya lao ridi maneng. Iyanaritu pappasenna Lawadeng Arung Bila. Nakkeda Lawadeng, eppai uwangenna paramata mattappa ri laleng alena seddi-seddi rupa tau. Iyanaritu, sewwani lempu'e, maduanna ada tongengnge nasibawai tere ati, matellunna siri sibawa getteng, maeppa'na akkalengnge sibawa nyameng ininnawa. Eppa toi sampoangngi natenna tappa paramatae. Iyanaritu lempu'e risampoi gau bawangnge, ada tongengnge risampoi ada belle, siri'e ngowae, nennia akkalengnge risampoi paccai-cairengnge. Dalam diri setiap manusia terdapat empat hal permata yang berkilauan. Yang pertama adalah kejujuran, kedua berkata benar disertai keteguhan hati, ketiga harga diri disertai ketegasan, keempat akal pikiran disertai kebaikan hati. Empat pula yang akan meredupkan keempat cahaya tadi, yaitu kejujuran ditutupi oleh kesewenang-wenangan, perkataan benar ditutupi oleh kebohongan, harga diri kerakusan, dan akal pikiran oleh nafsu amarah. Makkuniro onna pasenna Lawadeng Arung Bila, mamuare mancaji siddi guru lao ridi maneng, makkutoparo paimeng ri alena to mabbicarae. Iya Rahmaniar massimana lao ridi maneng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaki tapada salama. Terima kasih sudah menonton tayangan ini. Semoga kita dapat bersua dalam konten-konten berikutnya ya. Pastikan untuk subscribe. Terima kasih.